Hello အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်2023နှစ်သစ်မှာပျော်ရွှင်ကြပါစေဒီနေ့ Burmese USA YouTube channel လေးကပြောပြပေးမယ့်အကြောင်းအရာလေးကတော့ N-400 လို့ခေါ်တဲ့ US citizen စာမွေးဖြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တင်ရတဲ့ form တင်ပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဆုံး interview ကိုတွေ့ကြုံရမှာဖြစ်တယ်interview ဖြေလို့ရှိရင် interviewer ဖြစ်တဲ့မေးမဲ့ officer နဲ့ဖြေမဲ့ကိုနဲ့2ယောက်ရှိမယ်ပေါ့နော် US citizen စာမွေးဒီ interview မှာမေးကိုမေးမဲ့အခန်းကဏ္ဍ3ခုရှိတယ်အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့အရေးရယ်အဖက်ရယ်အကြက်ရယ်ဖြစ်ပါတယ်အရေးအဖက်ကိုကျွန်မနောက်ဗီဒီယိုလေးလုပ်ပေးသွားမယ်ကြည့်ပြီးတော့လေ့လာလို့ရအောင်လို့ဗီဒီယိုလေးကို like လေးလုပ်ထားပြီး subscribe လေးလုပ်ပေးထားစီချင်ပါတယ်ရှင်ပြီးတော့အချက်ကတော့ကျွန်မဗီဒီယိုလေးအားလုံးလုပ်ပေးပြီးသားဖြစ်ပါတယ်တစ်ပတ်ကို9ပုံနဲ့ဒါဗီဒီယိုတွေကျွန်မဗီဒီယိုပေါင်းအပုံ20ရှိတယ်မေခွန်း100ကိုကျွန်မကြက်မှတ်လေ့လာပေးထားတာအတိတ်ပဲလေးတွေနဲ့ဆိုတော့ကြက်ရတာလဲလွယ်တယ်မှတ်လဲမှတ်မိလွယ်တယ်အတန်တွက်လေးနဲ့လဲခဏနားထောင်ရသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီ interview မှာမေးမယ်အရေးရယ်အဖက်ရယ်အကြက်ရယ်အပြင်ကိုတော်တော်များများမြန်မာပြည်သားတွေ ESL ပေါ့နော်အင်္ဂလိပ်စာကိုသိပြီးတော့မြန်မာဘာသာလိုမျိုးကျွမ်းကျင်မပြောတတ်သေးတဲ့သူတွေအနေနဲ့ကြတော့ yes and no questions လို့ခေါ်တယ်ဟိုကနေမေးလိုက်လို့ကိုက yes ရယ် no ရယ် verification question တွေရှိပါတယ်အဲ့ဒီ question လေးတွေကတကယ်တမ်းကျတော့ N-400 form ကိုဖြည့်တဲ့အခါမှာကျမတို့ဖြည့်ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်ကိုတိုင်းပဲဖြည့်သူများကပဲဖြည့်ပေးပေါ့နော်ဒီ question လေးတွေကိုကိုဖြည့်ထားတာတွေကဟုတ်ကောဟုတ်ရဲ့လားမသိဘဲနဲ့ yes no ရှောက်ဖြည့်ထားတာလားဆိုတော့ interviewer ကနေပြီးတော့ verification ပြန်လုပ်ပါတယ်မေးခွန်းအပုတ်60-90လုံးကိုသူကမမေးတော့ပါဘူးyes and no question ကိုပြောတာပါ yes and no question ပေါင်းအပုတ်ပေါင်း80ကျော်ရှိတယ်အကုန်လုံးမမေးဘဲနဲ့သူကဖောက်ပြီးတော့ပဲဟုတ်သလားမဟုတ်သလားဟုတ်သလားမဟုတ်သလားဒါမျိုးလေးတွေဖောက်ပြီးမေးမှဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာကိုကထောင်ကြဘူးလားဆိုတာကိုမဖြေဘူးကိုဖြေထားတော့ကတော့မကြဘူးအခုကိုကနားမလဲပဲနဲ့ yes လို့ဖြေလိုက်တယ်ဆိုရင်စာရွက်နေသူထပ်တောင်းပါလိမ့်မယ်ကျမက officer အနေနဲ့မေးမယ်အမေကသူ interviewee အနေနဲ့ပြန်ဖြေသွားမယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့သူလည်း practice လုပ်ပေးရင်းနဲ့အားလုံးလည်းတူတူလိုက်ပြီးတော့ practice လုပ်ရအောင်နော်လိုက်လေ့ကျင့်ကြရအောင် Have you ever served in the US Armed Forces? American စစ်တပ်ထဲမှာတာဝန်ထမ်းဆောင်ပူပါသလား US Armed Forces? No. Are you currently a member of the US Armed Forces? လောလောဆယ်မှာ American စစ်တပ်မှာတာဝန်ထမ်းဆောင်နေပါသလား US Armed Forces? No. Are you a male who lived in the United States at any time between your 18th and 26th birthday? သင်ဟာယောက်ျားလေးဖြစ်ခဲ့တယ်ဆိုရင်အသက်18နှစ်ကနေအသက်22ကြားထဲမှာ America မှာခြေချနေထိုင်ခဲ့ပါသလား 26 birthdays? No. Have you taken a trip outside of the United States in the last 5 years? လွန်ခဲ့တဲ့9နှစ်တုန်းကအမေရိကရဲ့အပြင်ဘက်ကိုခရီးတို့ထွက်ဖူးပါသလား Tripped outside. Yes, 19 days to Burma. Have you ever claimed to be a US citizen in writing or any other way? သင်ကိုသင် American လူမျိုးပါလို့ရေးချင်းနဲ့ဖြစ်ပါစေတခြားပုံစံတစ်မျိုးနဲ့ဖြစ်ပါစေဖော်ကျူးဘူးပါသလားEver claimed. No. Have you ever registered to vote in any federal, state, local election in the United States? America ရဲ့နိုင်ငံလုံးဆိုင်ရာပြည်နယ်ဆိုင်ရာရပ်ကွက်ဆိုင်ရာအစိုးရရွေးကောက်ပွဲတွေမှာမဲပေးဖူးပါသလား Ever registered to vote. Ever registered to vote. No. Do you now have or did you ever have a hereditary title or an order of nobility in any foreign country? သင်မှာတခြားနိုင်ငံမှာမင်းမျိုးမင်းနွယ်မင်းဆက်ခံယူထားတဲ့နာမည်ရှိပါသလားရှိခဲ့ဘူးပါသလား Hereditary title. Nobility. No. Do you owe any overdue federal, state or local taxes? သင်မှာအခွန်အကြွေးတွေဆောင်ဖို့ကြံနေပါသေးသလား Overdue taxes. No. Have you ever not filed a federal, state or local tax return since you become a lawful permanent resident? သင်က PR America Green Card ကိုင်ဆောင်ပြီးကြတဲ့ကအခွန်မဆောင်မဲနဲ့နေဘူးပါသလား Not file.
not file. No. Have you called yourself a non-U.S. resident on a federal, state, or local tax return since you became a lawful permanent resident? သင်ဟာအမေရိကမှာ PR Green Card ကင်ထားပြီးကြတဲ့ကအခွန်ဆောင်တဲ့အခါကျတော့ကိုအမေရိကမှာအခြေချနေထိုင်သူတယောက်မဟုတ်တလို့မျိုးသုံးသပ်ပူပါသလား Non-U.S. resident. No. Have you ever been declared legally incompetent or been confined to a mental hospital? သင်ဟာကိုစိတ်ကျန်းမာရေးမကောင်းတဲ့သူလို့မပြည့်စုံတဲ့သူလို့ပြောခဲ့ဘူးလားစိတ်ကျန်းမာရေးစေုံတွေရောတက်ရောက်ခဲ့ဘူးပါသလား Mental institution. No. Have you ever been a member of, involved in, or in any way associated with any organization, association, fund, foundation, party, club, society, or a similar group in the United States or any other places in the world? တခြားနိုင်ငံမှာတော်၎င်း America မှာတော်၎င်း party, club, society, fund, foundation တွေ organization တွေမှာပါဝင်ပတ်သက်တဲ့ member တယောက်အဖွဲ့ဝင်တယောက်ဖြစ်ပါသလား Foundation, party, club. No. Have you ever been a member of or in any way associated, either directly or indirectly, with the Communist Party? Communist Party ဖြစ်ကြတဲ့မြန်မာနိုင်ငံလိုမျိုးရုရှားနိုင်ငံလိုမျိုးလက်ဝဲကြီးအုပ်စီတဲ့အစိုးရအဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့သင်ဟာပါဝင်ပတ်သက်မှုရှိပါသလား Communist Party. No. Have you ever been a member of or in any way associated, either directly or indirectly, with the Totalitarian Party? Totalitarian Party ဆိုတဲ့ဂျာမနီနိုင်ငံကနာဇီအစိုးရနဲ့ပတ်သက်မှုဆက်နွယ်မှုသင်ဟာရှိပါသလား Totalitarian Party. No. Have you ever been a member of or in any way associated, either directly or indirectly, with terrorist organization? Terrorist organization တွေဖြစ်တဲ့အမေရိကကိုဖျက်ဆီးကြောင်းကြံစည်တဲ့အိုဆာမာဘင်လာဒင်တို့လိုမျိုးအဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့သင်ဟာပတ်သက်ဆက်နွယ်မှုရှိပါသလား Terrorist organization. No. Have you ever advocated, either directly or indirectly, the overthrow of any government by force or violence? သင်ဟာနိုင်ထက်စီနဲ့ဆက်နဲ့အစိုးရတရရဲ့ကိုအတင်းကျပ်တော်၎င်းကြမ်းဖက်တော်၎င်းရည်တည်ပေးမှုပါသလား Force or violence? No. Have you ever persecuted, either directly or indirectly, any person because of race, religion, national origin, membership in a particular social group, or political opinion? သင်္ဃာလူတူကိုထိုသူရဲ့ဘာသာရေးနိုင်ငံရေးလူမျိုးနွယ်နိုင်ငံရေးထင်မြင်ချက်တွေကြောင့်မလို့ထိုသူကိုထိလက်ရောက်နှိပ်စက်ဆက်ဆံမှုပါသလား Ever persecuted? No. Between March 23, 1933 and May 8, 1945, did you work for or associate in any way, either directly or indirectly, with the Nazi government of Germany? သင်ကဂျာမနီနိုင်ငံကနာဇီအစိုးရတွေနဲ့မတ်လ23ရက်နေ့1933ကနေပြီးတော့မေလ8ရက်နေ့1945ခုနှစ်ကြားမှာသူတို့အတွက်အလုပ်လုပ်ပေးဘူးလားသူတို့နဲ့ပတ်သက်ဆက်ဆံမှုရှိပါသလား Nazi government. No. Between March 23, 1933 and May 8, 1945, did you work for or associate in any way, either directly or indirectly, with any government in any area occupied by, ally with, or established with the help of the Nazi government of Germany? သင်ကမတ်လ23 1933ကနေပြီးတော့မေလ8ရက်နေ့1945ခုနှစ်ကြားထဲမှာဂျာမနီနိုင်ငံနာဇီအစိုးရကိုကူညီတဲ့အစိုးရအဖွဲ့တွေနဲ့အစိုးရအဖွဲ့တွေကိုကူညီခဲ့ပူပါသလား Nazi government of Germany. Nazi government. No. Between March 23, 1933 and May 8, 1945, did you work for or associate in any way, either directly or indirectly, with any German, Nazi, or SS military, united, paramilitary units, self-defense units, vigilant unit, citizen unit, police unit, government agency or office, examination camp, concentration camp,
prisoner of war camp, prison, labor camp, or transit camp. 1933 မတ်လ23ကနေ1945မေလ10ရက်နေ့ကြာမှာသင်္ကာဂျာမနီနိုင်ငံနာဇီအစွန်းရောက်အဖွဲ့များတပ်ဖွဲ့များအစိုးရအရေးအရာစစ်ရေးစစ်ရာအဖွဲ့အစည်းများစစ်သားစုဆောင်ရေးဌာနတွေမှာကူညီခဲ့ပူပါသလား German Nazi military prison no Were you ever involved in any way with killing or trying to kill someone သင်ကသူတစ်ပါးကိုတပ်ဖြတ်ဖို့ကြိုးစားခြင်းလုပ်ခဲ့ပူသလား Killing kill no Were you ever involved in any way with badly hurting or trying to hurt a person on purpose သင်ကလူတဦးကိုရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့နာကျင်အောင်ဘဝပြအောင်လုပ်ခဲ့ပူပါသလား Badly hurting hurt on purpose no Were you ever involved in any way with facing or trying to force someone to have any kind of sexual contact or relation သင်ကလိင်အကြမ်းဖက်ပူပါသလား Sexual No Were you ever involved in any way with not letting someone practice his or her religion သင်ကလူတဦးရဲ့သူကိုးကွယ်နေတဲ့ဘာသာကိုကိုးကွယ်လို့မရအောင်ခွင့်မပြုခြင်းလုပ်ပူပါသလား Not letting Religion No Were you ever a member of or did you ever serve in, help or otherwise participate in a military unit သင်ကစစ်တပ်တစ်ခုခုမှာတာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့ပူပါသလား Military unit No Were you ever a member of or did you ever serve in, help or otherwise participate in a paramilitary unit A group of people who act like a military group but are not part of the official military. သင်ကစစ်တပ်လိုမျိုးစစ်တပ်နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေမှာပါဝင်ထမ်းဆောင်ခဲ့ဘူးလားကူညီခဲ့ဘူးပါသလား Paramilitary unit No Were you ever a member of or did you ever serve in, help or otherwise participate in a police unit? သင်ကရဲတပ်ဖွဲ့ဝင်တစ်ခုခုမှာပါဝင်ထမ်းဆောင်ကူညီခဲ့ဘူးပါသလား Police unit No Were you ever a member of or did you ever serve in, help or otherwise participate in a self-defense unit? သင်ကကိုကာကွယ်တဲ့အဖွဲ့ဝင်တစ်ခုခုမှာပါဝင်ထမ်းဆောင်ခဲ့ဘူးပါသလား Self-defense unit No Were you ever a member of or did you ever serve in, help or otherwise participate in a vigilante unit? A group of people who act like the police but are not part of the official police. သင်ကရဲတပ်ဖွဲ့လိုမျိုးရဲတပ်ဖွဲ့နဲ့ဆိုင်တဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေမှာပါဝင်ထမ်းဆောင်ကူညီခဲ့ပူပါသလား Vigilante unit No Were you ever a member of or did you ever serve in, help or otherwise participate in a rebel group? သင်ကအစိုးရကိုစန့်ကျင်တဲ့အဖွဲ့တစ်ခုခုမှာပါဝင်ပတ်သက်ကူညီခဲ့ပူပါသလား Rebel group No Were you ever a member of or did you ever serve in, help or otherwise participate in a guerrilla group, a group of people who use weapons against or otherwise physically attack the military, police, government or other people? သင်ကလူတွေကိုနာကျင်စေတဲ့စစ်တပ်နဲ့ရဲဌာနတွေကိုနာကျင်စေတဲ့ guerrilla group ဆိုတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေမှာပါဝင်ပတ်သက်ကူညီခဲ့ပူပါသလား Guerrilla group No Were you ever a member of or did you ever serve in, help or otherwise participate in a militia, an army of people not part of the official army? သင်ကစစ်တပ်လိုမျိုးစစ်တပ်နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေမှာပါဝင်ထမ်းဆောင်ကူညီခဲ့ပူပါသလား Militia No. Were you ever a member of or did you ever serve in, help or otherwise participate in an insurgent organization? A group that uses weapons and fights against a government. Insurgent. Against government. No. Were you ever a worker, volunteer or soldier or did you otherwise ever serve in a prison or jail? သင်ကအကျဉ်းထောင်သို့မဟုတ်အချုပ်ထောင်တွေထဲမှာအလုပ်လုပ်ခဲ့ပူပါသလား Prison, jail No
Were you ever a worker, volunteer, or soldier, or did you otherwise ever serve in a detention facility, a place where people are forced to stay? သင်က detention facility လို့ခေါ်တဲ့လူတွေကိုအတင်းအကျပ်ချုပ်နှောင်ထားတဲ့နေရာတွေမှာအလုပ်အကိုင်လုပ်ခဲ့ပူပါသလားဒါမှမဟုတ်စစ်သားဖြစ်ခဲ့ပူပါသလား Detention facility. No. Were you ever a worker, volunteer, or soldier, or did you otherwise ever serve in a labor camp, a place where people are forced to work? သင်က labor camp လို့ခေါ်တဲ့အလုပ်သမားတွေကိုအတင်းအကျပ်ခိုင်းစေတဲ့နေရာတွေမှာအလုပ်လုပ်ခဲ့ပူပါသလားစစ်သားဖြစ်ခဲ့ပူပါသလား labor camp. No. Were you ever a worker, volunteer, or soldier, or did you otherwise ever served in any other place where people were forced to stay? သင်ကလူတွေကိုအတင်းအကျပ် management နေခိုင်းတဲ့နေရာတွေမှာအလုပ်လုပ်ခဲ့ဘူးလားစစ်သားဖြစ်ခဲ့ဘူးလား forced to stay. No. Were you ever a part of any group, or did you ever help any group, unit, or organization that used a weapon against any person or threatened to do so? သင်ကလက်နက်အားကိုပြီးလူတွေကိုချိန်ချောက်ရတဲ့နေရာအဖွဲ့အစည်းတွေမှာအလုပ်လုပ်ကိုင်ခဲ့ပူပါသလား Weapon, threaten? No. Did you ever use any person under 15 years of age to do anything that helped or supported people in combat? သင်က15နှစ်အောက်လူငယ်တွေကိုတိုက်ပွဲမှာကူညီဖို့အတွက်ခိုင်းစေပူပါသလား Combat. No. Have you ever committed, assisted in committing, or attempted to commit a crime or offense or which you were not arrested? သင်ကအပြစ်တစ်ခုကိုကျူးလွန်ပြီးတော့အဖမ်းမခံရဘဲနဲ့လွတ်မြောက်ဖူးပါသလား Crime, offense, arrested. No. Have you ever been arrested, cited, or detained by any law enforcement officer, including any immigration official or any official of the U.S. Armed Forces, for any reason? သင်ကရင်ထိန်ရဲ့လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးနဲ့စစ်တပ်ရဲ့အဖမ်းဆီးကိုခံရဘူးလားဒဏ်ကြေးစာရွက်ရဖို့ပါသလား Arrested, cited, law enforcement. No. Have you ever been placed in an alternative sentencing or a rehabilitative program, for example, diversion, deferred persecution, withheld adjudication, deferred adjudication? သင်ကအပြစ်တစ်ခုခုလုပ်ထားတဲ့အတွက်အပြစ်ကိုခွင့်လွှတ်နိုင်စေဖို့အတွက်လေ့ကျင့်ရေးသင်တန်းကျောင်းတွေမှာချထားခြင်းခံရပူပါသလား Rehabilitative program. No. Have you ever received a suspended sentence, been placed on probation, or been paroled? သင်ကအမှုမကျခင်မှာရဲကစောင့်ကြည့်ခံနေရတဲ့အခြေအနေမျိုးကိုရောက်ဖူးပါသလား Suspended, probation, paroled. No. Have you ever been a habituator, drunkard? သင်ကအမြဲတမ်းအကျင့်ပါပြီးမူယူနေတတ်ပါသလား Drunkard. No. Have you ever been a prostitute or procured anyone for prostitution? သင်ကပြည့်တစားလုပ်ဘူးလားပြည့်တစားလုပ်ငန်းကိုဦးဆောင်ခဲ့ဘူးပါသလား Prostitution. No. Have you ever sold or smuggled controlled substances, illegal drugs, or narcotics? သင်ကတရားမဝင်မူရစ်ဆေးဝါးတွေကိုရောင်းချဘူးလားတင်သွင်းဘူးပါသလား Illegal drugs. No. Have you ever been married to more than one person at the same time? သင်ကလူတစ်ယောက်မကဘဲနဲ့တစ်ချိန်တည်းမှာ2ယောက်3ယောက်လက်ထပ်ပူပါသလား Married more than one. No. Have you ever been married someone in order to obtain an immigration benefit? သင်ကလူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးအခွင့်အရေးတွေရအောင်လို့လူတစ်ယောက်ကိုလက်ထပ်ပူပါသလား Immigration benefit. No. Have you ever helped anyone to enter or try to enter the United States illegally? သင်ကလူတစ်ယောက်ယောက်ကိုအမေရိကန်နိုင်ငံကိုတရားမဝင်ဝင်လာနိုင်ဖို့အတွက်ကူညီပူပါသလား Illegally. No. Have you ever gambled illegally or received income from illegal gambling? သင်ကတရားမဝင်ထီထိုးခြင်းထီရောင်းခြင်းလောင်းကစားလုပ်ခြင်းများနဲ့တရားမဝင်ပတ်စံရှာပူပါသလား Illegal gambling. No. Have you ever failed to
to support your dependents or to pay alimony သင်ကသင်ရဲ့သားသမီးမိခိုများတင်ကြွေးမွေးနိုင်တဲ့ဆိုပြီးတော့ထောက်ခံပြီးခေါ်ထားတဲ့မိခိုများကိုစားဝတ်နေရေးလူမှုရေးကျန်းမာရေးတွေကိုလစ်လျူရှုဖို့ပါသလား alimony no Have you ever made any misrepresentation to obtain any public benefits in the United States? သင်ကတကယ်မလို့အပဲနဲ့အမေရိကအစိုးရအနေပြီးတော့ထောက်ပံ့ကြေးတွေကိုလိမ်ပြီးတော့တောင်းခံတောင်းစားဖို့ပါသလား Misrepresentation Public benefit No Have you ever given any U.S. government officials any information or documentation that was false, fraudulent, or misleading သင်က American အစိုးရကိုလိမ်လည်ထားတဲ့မှားယွင်းစွာထွက်ဆိုထားတဲ့စာရွက်စာတမ်းတွေကိုတင်မှုပါသလား False, fraudulent, misleading No Have you ever been removed, excluded, or deported from the United States သင်က America ကိုခွင့်ပြုလို့ visa ရလို့ရောက်လာပြီးတော့မှပြန်နှင်ထုတ်ခံရဖို့ပါသလား Deported No Have you ever been discharged from training or service in the U.S. Army Forces because you were an alien သင်က American စစ်တပ်ထဲမှာအလုပ်လုပ်နေရင်လည်းအပြင်လူလို့သတ်မှတ်ခြင်းခံရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နှင်ထုတ်ခံရမှုပါသလား Discharge Alien No Do you support the Constitution and form of government of the United States သင်က American အစိုးရနဲ့သူတို့အထွတ်မြတ်ထားရတဲ့ Constitution ဥပဒေကိုထောက်ခံပါသလား Constitution Yes Do you understand the full oath of allegiance to the United States သင်က America နိုင်ငံကိုသစ္စာစောင့်သိပါမယ်လို့တည်တည်ချာချာနားလည်ပါသလား Oath of allegiance Yes Are you willing to take the full oath of allegiance to the United States သင်က America နိုင်ငံကိုသစ္စာစောင့်သိဖို့ဆန္ဒရှိပါသလား Oath of allegiance Yesအဆုံးထိကြည့်ပေးလို့စူးစမ်းကြလို့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ဗီဒီယိုလေးကို like လေးလုပ်ခဲ့ပေးပါ subscribe ဖို့လည်းမမေ့နဲ့နော်အားလုံးအောင်မြင်ကြပါစေနောက်ဗီဒီယိုမှာပြန်ဆုံမယ် Goodbye